Son regard se tourne vers l'homme, amoureusement. Sur le ventre, il dort, sa respiration est lente. Ses épaules nues, offertes, musclées, elle soulève le drap et découvre sa chute de rein. Sa peau a une apparence satinée, attirant sa main. Elle ne résiste pas et le drap choit sur le sol. Deux fesses ouateuses se découvrent. Sa main ne peut résister à ses formes attirantes, ses formes offertes à son regard et si tentantes. Et tel un papillon, sa main se pose délicatement. Elle se pose sur ses globes de chair, lentement, elle le sent frémir. Elle adore cette sensation. Cette zone, si sensible chez lui, est une passion. Et elle ne s'en lasse jamais de le faire frémir, en le caressant, de lui donner un tel plaisir. Des épaules à cette zone si érogène le caressent. Aphrodite sait qu'il ne dort plus, mais paresse. Et elle imagine sa colonne de chair se dressant. Il gémit, s'offre à sa main. Soumis et obéissant. Elle devine la colonne dressée, ressent l'envie. Son antre brûlant et humide déjà appelle sa vie. Son ventre, elle, est en effusion. Elle le retourne et est envahie par une flamme. Il monte en même temps que le sien. Elle le sent. Alors, elle explose et sent qu'il a fait de même, repu à ses côtés, s'étend sur qu'elle l'aime. Ses mains caressent ses seins, affolant ses sens. Et elle enfourche cette colonne de chair dressée. À son tour, elle gémit. Sentant le plaisir s'élever, les va-et-vient, et les dirige à un rythme lent, excitant. Rêve d'une nuit, ma main dans tes cheveux descend sur ta nuque, tu frissonnes. En plus d'être bonne mère, bonne épouse, serais-tu polissonne? Tes formes attirantes, tes hanches, de soi. Ce soir, c'est soirée carnaval, soirée costumée. Je regarde ton corps bouger, excitant. Lentement, sur ta bouche, me penche. Tes lèvres si fraîches et si gourmandes attisent le feu en moi. Ta peau de velours, si chaude collée contre la mienne, me fait loi. Tes mains expertes se font inquisiteuses et ta langue fouineuse. Mon esprit s'égare et se trouble, autant que mes mains amoureuses. Les vêtements tombent, les corps s'en mêlent, sensuellement. Chaque millimètre de peau est frôlé, caressé, le tout tendrement. Nous jouons, explorons, goûtons ces plaisirs intenses et charnels, car sous mes gestes lents, indécent, libertin,
tu es si belle. Et du creux de ta nuque au creux de tes reins, à tes seins et toujours descendant. J'aime quand tu te transformes et deviens une divina lumineuse. Je frissonne quand tu la joues, sensualité débordante, charmeuse. Dernier baiser, et quand tu fais de moi un objet et celui de ton plaisir même, excitant. Alors je fonds, deviens l'esclave soumis, offert à celle que j'aime. D'abord mon regard, intense, brûlant et qui se pose sur toi. Ta main légère se pose sur mon épaule, douce, telle la soie. Tu es désirable, tu le sais, alors tu me transmets ta fièvre. Tu t'approches si près que je devine la douceur de tes lèvres et je sens la chaleur de tes courbes dessinées par un orfèvre. Oser, ne pas oser, tu saisis ma main. Ton ventre est frémissant et tes mains m'explorent au hasard. Nos langues, nos salives qui se mélangent promettent l'enfer. Tu relèves ta jupe, ma main se dirige vers ton ventre, offert. Mais non, ce n'est pas l'enfer, juste un paradis. Où l'on se perd, tu ôtes un bouton et tu fais glisser la glissière de mon pantalon. T'empares de ma hampe. Alors que je caresse ton propre bouton, les va-et-vient de nos mains riment nos soupirs, et c'est si bon. Nous atteignons ce plaisir-là, et qui n'est nul besoin d'exprimer. Il se voit, c'est chaud, humide, mais nous devons nous séparer, et je te quitte là. Carnaval.